Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Salmo Kapitulo 89, versikulo 8. O Apo a Diyos, aman nakabalin amin. Awan ti man nakabalin akaskan ka, kadagiti amin abanag, o Apo, matalag ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, maitampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Candian. Emerald, anak, apay adi ka pa'y lamaturog. Amumat ang maiparit ti agpuyat kan ka, saan ka di? Mama, baybay andak ko malatan. Ipapapas ko lang ti agbyag. Emerald, anak ko, pangasim, saan kang agsaw iti kasta? Ar-aramidan mikin ni papam ti amin. Naaklon kon, mama. Talaga ati sakit ko iti puso ti pakaigapuan ti nasapa pa ng panaw ko kada kayo ka ni papa. Anak, pangasim ko ma. Diyak kaya ti kastang ipagbakam. Aklunan tayo laangan. Kita andak, lalagaanan ti riknak. Naaklon kon ti amin. Saan pangasim, anak ko? Adapay namnama. Daytati ko na dagiti eksperto. Anak, amumat anak kasagana kami kini papam. Uray pa'y maibus amin a kinabak ng tayo. Basta agimbag ka. Daytati na pagnumuan mi iti abam. Iso nga awan ti rumbo nga pagtanakam. Tauray mano ti heart transplant nga isulaangan tinatdaan amnama. Kabailan tayo agastuan dayta. Tirigat na, mama. Nabayag tayo ngagsapsapol iti donor. Nga maging gaita, awan. Iso ang aklon kun ti amin. Kat pangaasiyo ko, ma. Kas kanya, aklunan nyo kumamatan. At talaga nga iso daytoy tinaituding agasat ko. Sika talaga, Emerald. Kanayon nga ibilin kan ka dati Levita. Asan arumbang arumwar ka nga awan kadwam. Ngam natangkan ti ulom. Trixie, anya ka kadi? Iso akini daw kong agsarak ta, tapno malipatak ti pudno asasaadak. Ha? Kaya't ko nga enjoyan ti biyag ko kadagiti nabatbati nga aldaw ko dito'y lubo. Friend, pangasim ko ma. Di ka agsao iti kasta. Diyak kaya't dagita nga ibagbagam. Ngam iso ti agpaiso, Trixie. Naaklon kon ti amin. Marigatan kami ang makasapol iti donor para iti heart transplant ko. Iso akasaya ata ng ti kastoy, anasursuro ko nga aklunan ti amin. No maminsan, iha. Ibagam kanyak no kasyaro mo arkata kuyukan ka. Mama, saan kayong nagdanag? Nakaawid akong dito'y balay. Intulod nakpay ni Trixie agayam ko. Tadi yumat kaya't apausar kanyak jay lugan. Amumat no apay, iha. Maamak kami kini papam. Tama nga no anyakit di ti mapasamak kabayatan ti panagmanehom. Kat no, basta, mabalin ka di Emerald. Intun maminsan, ibagam kanyak no kayat mo ti rumwar. Tanakasagana akmat amang kuyog kan ka anak ko. Tiyak kayat ti kastoy nga agdandana gapukan ka. Sorry, Mama. Pasensya kayo ko, Ma. Ay, uray ti driver tayo laang ti pangibagam no iso. Ipamanehom ti kutse. Saan kat nga agkumkumyot ka? Husto ni mama, iha. Papa, Di na kami malapdan ngagdanag. Sikat ikakaiso na nga anak mi.
Ket kayat da ka asalwadan. Isuasapay la kuma ta maawatan na kami. Italagkon kan ka ti amin, Apo. Itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Diyos Espiritu Santo. Amen. Ay, Ama, no matagtakanan ti driver amang ururay kanyak. Iso ama panakit. Miss, mabit lang. Ha? Natinag da ito'y panyom. Ala, agyaman manong ha? Wow, kasla naglakayak mo't unayin iti panangawag mo kanya kay Timanong. Ha? Luwi ko nam kumalatan. Panagkunak kat saan mo't nga aginda dayo ti edad ta. Okay. Louie, no isa ti kayat mo. By the way, siyak ni Emerald. Nagpintas tinagan mo. Kas kapintas mo. Uy, bolero ka ha? Nga mabalin ka di. Saan aditi o nagtisimbaan ti pang bulat chingam kanya? Ha? Nagpaitson niya. Okay, noon niya ti kunam. Awisan ka for a cup of coffee. Dayta akit, no agtalag ka kanyak. Di ka makapaglibak kanyak, Emerald. Nasingit na nga gayam. Kat amok ti amin ang mapaspasama kan ka. Sigurado ani mama tinangidanon kan kanya. Amo matakas pudpud no matan nga inak ni Tita Levita. So nga awan ti ilimlimot na kanyak. Sana kaskan ka. No saan kami pa'y anagranak ka ni Tita Levita di kalman. Diyak pa'y mamuan nga dagayang boyfriend mo. Ha? Uy, over ka ah. Anya boyfriend ni Bagbagam. Saan ko pa'y a boyfriend ni Louie? Ngam, aklunat nga iti kanayon apa ng sarungkar na kanyak dito balay. Manipod na gamam mo kami. Agar-araman at talaga. Adda ka di matriknam para kan kwa na? Jack ilibakan ka, Trixie. Agayatak mat kan kwa na. Takinapudno na. Inikkanak ni Louie iti namnama. Kanayon nga ibagakan ka idi anak kasagana akon iti anyaman ana ituding agasat ko. Gapo ka ni Louie. Naikanak iti baroan namnama. Kat kayat ko pa iti agbyag. Kat, apa di mo pa'y inaklon? Di na pa'y amuti may papan iti kasasaad ko. Panggap ko nga aklonan ni Louie. Ngam, kayat ko pa'y nga ipudnukan kwa na ti kasasaad ko. Dayta ka di kayat mo nga ibaga kada kami kan ni mamam. Wan papa, sapay la ko mata maawatan da. Diyak malapdan ti bagik nga agayat ka ni Louie. Kan may sa, kan lahat anay kanak iti baroan nama. Apaman adimtang iti biyag ko ni Louie. Pakaragsakan mi dayta, Emerald. Ngum anak, no mabalin ko ma, masapol amaamon na tipod no may papankan ka. Panggap ko nga aklunan ni Louie, mama, papa. Ngam, husto kayo. Masapol amaamon na nga umuna ti may papan kanyak. Diyak namin kayat ama upay to ni Louie gapo iti kasasaad ko. Suportado da kay ti dayta, Emerald. Nangag mo ni papam, iha. Di kagdanag. Tadda kami laang itisibay mo, anak ko. Agpaiso, Emerald. Ay ayaten nakmayat. Wen, Louie. Sikat nang ipaay kanyak iti baroan namnama. Sikat ti makagapo. No apay akayat ko pa'y ti lumaban kan agbyag. Ay ayaten ka unay, Emerald. Aklunak asikamot lang ti makagapo. No apay akayat ko pa'y ti agbyag. Sikat. Nga maadarumbang ama may papan kanyak, Louie. Diyak kayat taglibakan ka. Ha? Anya dayta, Emerald? Ada sakit ko iti puso. Kat transplant laang ti makaispal kanyak. Anya? Dayta tiyak paiso, Louie. Kinapudno na. Awanan tinamnamak pa yung agimbag. Tamarigatan kami nga agsapol iti donor. Sakbay anam-am mo ka. Naaklon kon tigasat ko.
Kat nakasagana akon amang ipulang iti bulod ko abiyag. Agbyag kay tinapawat. Saan ka amatay? Agbyag ka, Emerald. Louie, agyaman at tamaaklon mo timpod no kan ka. Ikarit nga oray bilang ababalaang apanawan ti panaginayat ta. Mapno day ta itinamaris akan ito. Ay ayatan ka, Emerald. Isu nga ikarit nga agbyag ka. Ti panagayat ko ti mangbyagkan ka. Ti pusok ti mangbyagkan ka. Mama, apay ka na yun nakasarita na kayo ni Louie. Da kayo ka ni Papa. Jack ilibakan ka, iha. Pagsarsaritaan mi ti kasasaad mo. Alalaan na amin ng impormasyon may papaniti sakit mo, iha. Anya? Kit daw na ajak ko maibagakan ka ti may papaniti da ito'y. Ngamjak kayat ti aglibak. Maragsakan ak ngamin, iha. Madlaw ko anapalalo ti panagayat na kan ka. Kat ultimo iso, agtigtignay, tapno makasapul tayon iti donor para iti transplant mo. Ay ayatan na kaunay ni Louie, iha. Madlaw mi daytakin ni Papam. Marikrik nakmat day ta, Mama. Iso nga ay ayatak matunay ni Louie. Sapay lang kumata makasarak tayon iti donor. Tapno matungpal ti amin nga arapaap mi ken ni Louie. Pakaragsakak ti makamam mo kada kayo, tata. Adada maragsaka na kamakamamukan ka, balasang ko. Pakaragsaka ka mamamu ti babae nga ayatan unay ti anak ko. Isu ano mabalin, adda ko makiddawakan ka. Anya day ta, tata? Di na ko nawagan iti tata. No mabalin ko awagan na kiti papa. Tamanipod impod no kanyak ni Louie nga gayat kan ka. Imbilang kan nga anak, nga uray santa pa nakita. Ha? Dahito ti agpayso Emerald. Iso apangasim ko Hibilang nakmeten kaspudpud no nga amam. Tamok nga ited ni Louie nga anak ko ti amin para kan ka. Takayat nang agbyag, ka nagragsak ka, balasang ko. Ha? Amuyo ti may papaniti ka sa saad ko? Awan tinlibakan niyak ti anak ko. Iso apangaasim, tay bilang na kumamatan, apudpudno nga amam. Emerald, iha, napintas adamag da ito'y. Anya day ta, Papa? Imawag ti surgeon mo, iha. At ang donor para iti transplant mo. Agpaiso, Papa? Wun, iha. Nakikoordinate ka nun kan kuha na ti donor. Di na pa'y mabalin nga ibaga no asino. Amo matan, confidential ti amin nga impormasyon. Malaksi din ton, nabaligin ton ti operasyon. Maawatak day ta, Papa? Papa, ni Louie ti umawawag. Mabit lang tasong batak. Hello, Louie? Emerald, iha. Ha? Papa Augusto, da kayo matgayam, kunak no ni Louie. Emerald, ada kami dito ospital. Ada ka sa napasama kini Louie. Anya? Diyos ko. Sige, Papa Augusto. Umayak adagos dita. Bye. Oh, Emerald, iha. Apay, anyat na pasamak. Papa, ni Louie. Ada ka na siya. Ospital. Anya? Masap. Baka. Hangas. Diyos ko! Emerald, iha! Levita! Dalasam! Ibantay ta ospital ti anak ta! Dalasam! Emerald, iha. Agyaman na ta nakapuot kan. Baligi ti operasyon. Anya. Operasyon.
Mama, Anak, kinasapulan na naisayang kat i-transplant. Gapo iti pan nakaatakim. Baligi iti operasyon. kasta ka di. Papa, Mama, ni Louie. Ayan ni Louie. Emerald, iha. Di nasayaat. Agpapigsa ka pa ay anak ko. Saan ka pa'y ngagpanunod iti uray anya ita? Agpapigsa ka pa ay. Papa Augusto, nagan ni Louie ti nakakitikit iti lapida iti sangsangon tapat yun. Pudno na ita, balasang ko. Agsipod, tawanan ni Louie. Natayan, ti anak ko. Anya, sana po na dayta, Papa Augusto. Saan? Isu ti agpaiso, Emerald. Katatoy ti cellphone day ti anak ko. Bilin na ano dumtang tinetuloy nga kanito. Ited ko kan ka na ito eh. Tapno mabuyam ti mensahe na para kan ka. Alam, Emerald. Naka-video dita cellphone na ti mensahe na para kan ka. Diyos ko. Andang agpaiso video dito eh. Papa Augusto. Para iti ay-ayat tititulo na. Alam balasan ko. Buyam ti mensahe kan ka ti anak ko. Di ta masumbatan ti amin. Uwan. Papa Augusto. Ay-ayatan ka unay, Emerald. Laglagi pang kumaday ta. Bayat abuy-buyam na ito eh. Nalapit na nakamasayag akoan. When no, naitan na magpaikit din. Pakawanan na ka, na nagilimadakan ka. Sana ka nagbalin na napudno akaskan ka. Naunanak namin. Hindi naklon na. Kaya't kung ay pudnogan ka, nga dantaning tibiyag ko. Kapoy ti brain tumor. Ngami muna ka na kay bagay ti kasasahad mo. Iswadya ako nimbaga ti kasasahad ko. Inaramid ko na ito yung mensahe. Kalpasan na nornos ko ti amin. Kalpasan ng pasigurado kanyang dagiti eksperto. A compatible ti puso ka may transplant ka. Kas itinakunakan ka iti. Agbiag ka itinapaot. Itinaksit ti sakit mo. Kapot na biyagan na ka ti panagayat ko. Biyagan na ka ti puso. Kaya't kung kasalin ka naragsak, Emerald. Iso ano at oportunidad. Agayat ka. Tasuportado ka iti dayta. Agyaman ang iti panagayat mo. Kat laglagi pang kuma. Ay ayaten ka unay-unay. Diyos ko.
Tunggal maysa, adda pagpatinggaan na di tirabaw ti daga. Gapo ta saan tayo ako kwa ti biyag tayo. Ket tao tayo laeng amakarik na iti ladingit. Ngam iti tiyempo ti ladingit, awan sa bali akamang tayo no saan ati namarswa. Ti Diyos anaasi, managayat, naparabor, napudno, naanos kan matalak. Nga iso tinakakaammo iti amin apagteng, nga oray iti imatang tayo, ket kasla imposible, ngam napasamak met. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.